Өйүүн саас үлэ күөх маай бырааһынньыга. Өрүү да буоларыныы, бу күн республика үрдүнэн араас тэрээһин ыытыллыаҕа, куораттарга, улуустарга улахан парад буолуоҕа. Былырыын 92 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтооҕо бырааһынньыктааҕы тэрээһиҥҥэ кыттыбыта. Ити иһигэр саамай элбэх 52 тыһыынча киһи Дьокуускайга үөрэ-көтө парадка тахсыбыта. Быйыл эмиэ күөх маай бырааһынньыгар аналлаах бырааһынньыктааҕы тэрээһин үгүс киһини түмүөҕэ. Киин куоракка буолар парад быйылгы дойду үрдүнэн биллэриллибит Киинэ сылыгар уонна нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥоруу Дьокуускайга үлэ сылыгар ананан сарсыарда 11 чаастан саҕаланыаҕа. Россия Федерациятын бары членскай тэрилтэлэрин туруорсууларынан быйылгы сыллааҕы профсоюзнай акция хаамай туруорсар боппуруоһа девиһэ диэн буолар хас биирдии үлэһит киһиэхэ тыын боппуруостар. Ол курдук быйылгы сыл девиһинэн буолар нолуоктарга уонна сыаналарга сыана үрдүө уохтаах уонна биһиги туруорсабыт хамнас уонна пенсия үрдүүрүн диэн. Ити хаамай основной быйылгы туруорсар туох экономическай вопрос буолар.